Awe nos ta bay combersa un topico hopi interesante cu ultimo tempo ta topico tur caminda cu ta cirugia plastico. Nos tin nos dokter, Dòkter Gustavo alias of mihó konosí komo Dòkter Vito Koeyers, úniko médiko yi Kòrsou ku ta hasi esei aki na CMC. Dòkter Koeyers, wèlkòm serka nos riba plataforma di Extra. Danki, danki pa ku bo puntra mi pa mi t'ei, danki pa duna mi chèns pa papia ku bo. Komo un médiko òf un sirujano plástiko, kon dòkter ta eksperensiá esaki aki na Kòrsou? Bon, mi ta haña ku mi tin un di e fishinan mas great na mundu, pasobra nos tin e oportunidat di yuda hende di punto di kabei te ku nan tenchinan. Anto tin diferente opshon ku sirugia plástika ta mete su mes kuné i ta dependé di esei bo por hasi diferente kos pa hendenan ku ta sufri sea di malesa òf ta sufri di e efektonan despues di aksidente òf di operashonnan pa motibu di kanser, pero tambe pa hendenan ku tin un problema kaminda nan ke kambia algu na nan kurpa, pasobra e ta stroba nan, sea físikamente òf mentalmente. Esei no ta konta solamente pa hende muhé, pero e ta konta pa hende hòmber tambe. Sigur, sigur. Hopi hende ta kere ku sirugia plástika ta pa hende muhé so, pero hende hòmber tambe tin biaha ta struggle ku nan nan retonan riba e parti físiko. I no lubidá ku tambe hopi bia bo tin ku hasi rekonstrukshon. E ta sinti importá ku ta hende hòmber òf hende muhé. Bo por ta ta envolví den un aksidente kaminda paña sikatris òf bo lastimá bo man dor di aksidente òf bo ta tin ku operá pa motibu di di kiko ta manera kanser kaminda bo pèrdè un parti di bo kurpa ta un bo ke pa esei wòrdu solushoná. Laga nos bai riba e tópiko mas konosí, esun ku ku hopi hende ta papia di dje, ta hopi na moda awendia, ku ta esun kosmétiko, e serugia kosmétiko. Kon dòkter ta dòkter ta haña hopi hende ku ta hasi esei tambe? Na Kòrsou pasobra nos sa ku hopi hende ta bula bai afó, nan ta bai Colombia, bon antes hopi Venezuela, pero mas tantu hopi Colombia, Santo Domingo. Kon e parti ei ta aki na Kòrsou? Bon, na Kòrsou nos hendenan gusta tin nan kos bon. Nan kos nechi. Entonces esei ta nifiká ku si bo ta stroba bo mes ora bo wak den spiel bo ta kere ku no, mi no ta kontento ku e parti aki, bo tin e derechi di puntra ayuda pa bo kambia esei. Anto esei tur hende por disidí riba nan mes. Importante ta pa bo ta felis ku bo mes i si tin kos ku ta stroba bo natural bo por hasi algu n'e. I lokual bo ta wak ta ku si e lokual un hende ta deseá pa bo kambia, adaptá, ku ta kuadra ainda ku e funkshon di e kurpa. Pasobra lokual nunka bon pa hasi ta daña e funkshon di e kurpa dor ku wende ke un kos físiko kambiá. Ke mi ke men ke esei? Por ehempel, si wende pensa ku mi no ke nanishi mas, aton pa ser'é, ato bo ta daña e funkshon di e kurpa, pasobra e nanishi tin un e tin un motibu pakiko e ta ei. Ke men bo no tin ku hasi algu ku ta stroba wende. Aparte di esei, ta depende tambe di kiko e ekspektativanan ta di e hende ku ke kambia algu. E mester ta realístiko. Por ehemplo, si un hende bisa ku mi ke un ala manera angel, e ta bira un tiki difísil pa bo hasi esei. Pero si bo tin un sikatris ku ta hopi mahos òf ta disfigurá bo kurpa pasobra e ta e ta forma un defekto natural, ora bo tin hopi oportunidat pa bo drecha esei. Anto rei E parti kosmétiko semper ta importante. Hopi hende ta kere e parti kosmétiko ta solamente pasobra ke un facelift òf mi pechunan ta muchu chikitu òf muchu grandi òf mi ke pa kita vèt for mi barika pasobra ta stroba mi. No lubida ku kada kos ku wòrdu hasí Ke men no ta importá ku ta e ginekólogo, e ortopédiko, e sirujano ortopédiko, e sirujano general. Tur hende ku operá semper tin ku pensa e mester ta kosmétiko mas bunita posibel e resultado ku bo ta purba di di haña. Pasobra kòrta kòrta djis pa kòrta no ta e ko. Bo tin ku hasi asininan Ku bo ta duna e persona e chèns mas grandi posibel ku e ta bira bunita. Anto ainda si e tin kosnan ku ta stroba semper bo por wak pa drecha. Kua ta e e parti ku mas hendenan ta bin hasi òf ke hasi? Hendenan na, bon, laga nos bisa hende muhé si ta kosmétiko bo ta papiando di dje ta prinsipalmente nan ta haña ku nan tin muchu vèt riba un parti di e kurpa. Por ehempel na nan nan dei, nan bel, of na nan chanchan, of na banda, of patras di lomba, of barika. Brasa tambe hopi biaha nan ta stroba nan mes ne. Esei ta un kos ke men chupamento di vèt. Alabes tin hende ku ta stroba nan mes na e echo ku na sierto kaminda bo no tin e kurvanan ku nan ta deseá ke men bo lo por kita vèt un kaminda aton infiltr'é hink'é bèk otro kaminda. Anto esei ta muchu mas mihó ku lokual hopi bia ta wòrdu hasi te ku ainda ta e usamentu di kosnan sintétiko pa hinka den bo kurpa. Pasobra e laf ta e kosnan sintétiko kasi tur no ta bai kita, nan ta keda pa semper. I e laf ta ku ta un kuestion di tempu ku e produktonan ei nan ta duna bo problema. Ku kosnan sintétiko dòkter ke mendi pa nos hendenan ku ta mira nos komprendé? Silikon. Silikon ke men komo inyekshon. Silikon komo inyekshon òf bo tin loke nan ta yama polimer, biopolimera tambe. Awendia ta mas tantu biopolimera ku silikon. Silikon no ta wòrdu. Kiko ta biopolimer? Biopolimera ta un produkto ku parse, e tin un mesun efektonan ku silikonen, den sentido ku e ta yena, pero e ta duna mas reakshon ku e kurpa. E silikonen ta hopi mas loke nan ta yama inert, ke men e no ta afektá e kurpa tur bia hopi. Entonces den ku e biopolimeronan si ta iritá e kurpa mas lihe, ke men bo ta haña manera un inflamashon. Anto laf ta ku na kaminda ku bo a infiltrá, bo a inyektá e produkto, bo ta haña bulto, bo ta haña inflamashon ku ta hasi doló, bo ta haña ku e kueru ta bira mahos, bo ta haña hende ta ta haña ku e parti ta wòrdu disformá te esten ku juist e motibu tabata pa bo drecha un parti ku e ta stroba su mes, pero na fin e kabo bo ta haña ku nan tin chèns ku e kos ta bira mas mahos ku nan ta tin intenshon pa bira. Anto p'esei e produktonan einan mi ta kere prinsipalmente ku no ta un bon un bon produkto pa bo usa pasobra nan tin hopi chèns di duna problema despues. Anto di hopi chèns mi ta pian di kasi 100%. Dus e mihó manera ta pa bo hasi e Brazilian butt lift. Bon, e Brazilian butt lift ta un bon opshon pasobra bo ta usa vèt i un otro kaminda di bo kurpa ta bo mes material, ke men e kurpa no tin niun motibu si e wòrdu hasi na un bon manera, e no tin motibu pa rechasá e produkto. Desden ku tur otro kos e ta bai rechasá. Anto hopi hende ta brua tin bia ku, por ehemplo, botox, ku vèt òf ku filler. Filler ta e inyekshonnan sintétiko. Botox ta un produkto ku ta eigentlik ta un veneno ku nan a limitá e e manera ku e ta traha pa e afektá sierto nervionan ku no ta duna un impulso mas den múskulo pa e move. Ken ke esei ke men, bo ta hasi e múskulo lam. Bo ta inyekt'é, e botox ta bai sinta riba e konekshon entre nervio ku e múskulo, anton e ta sòru pa e múskulo no move mas. Ke men, por ehempel, bo ta wak rabiá, si bo sòru pa bo infiltrá e múskulo ku ta buta pa bo wak rabiá asina, ni maske kon rabiá bo ta, bo no por wak e. E ta bai kita entre kuater ku ocho luna. Bisa e ta keda un mei aña. Anto bo por ripitié. Bo por ripitié kuando bia ku bo ke. Oh, ok. E ta limitá e funkshon. Pues tin hende por ehempel ku ta stroba nan mes un un strepi aki òf e liñanan na banda òf tin otro otro kaminda ku tin liña ku nan no gusta. Si ta un kos ku ta sali pasobra bo múskulo ta move ke mester den bo ekspreshon bo por usa e botox. Si ta un liña òf rimpel Ku ta keda semper bo tin ku infiltr'é ku loke nos yama un filler. No usa, laga nan usa esunnan permanente, usa esunnan ku ta temporario, ku ta awendia nan ta traha di un produkto ku parse un un material ku nos tin na nos kurpa. Anto esei ta bai kita tambe despues seis luna, pero esei ta laf. Bo ta paga basta sèn pa un produkto ku ta keda mei aña. Anto bo tin ku bolbe ripitié, anto bo tin ku sigui ripitié. Te na ora ku E elastisidat di bo di bo kuero bira asina slap ku e no tei mas ku bo tin ku hasi por ehempel si ta kara un facelift òf bo ta lift un parti di bo kurpo bo ta hisa e hasié mas strak. E laf ta ku elastisidat una bes bo pèrdè e no ta bin bèk mas. E ta meskos ku elastik ku bo rèk muchu dado momento elastik ni maske ke bo hasi kuné e no tin e rèk mas den dje. Asina bo kuero ta tambe lastimamente. Ora bo bira hende grandi mi ta pensa tur ora ku bo tin tur e kosnan ei na bo kurpa, anto ku bo ta un hende di setenta, setenta i piko, ochenta aña, e fechan ta keda asina, e kara ta keda asina. Abo ke men si e ta keda kontinuamente no, pasobra e e kada kos ku bo hasi ta temporario. Dikon? Pa un par motibu. Na promé lugá bo kuero no ta laga su mes keda pegá pa semper, ke e ta kuminsá bira slap atrobe. Esei ta unu. Di dos, bo ta bira mas grandi, ke men bo kuero ta pèrdè mas mas elastisidat. I di tres, Tin kos ku ta traha riba bo kurpa, por ehemplo, solo, awaseru, laman. Tur e kos ei ta traha, enton si bo kuida bo kurpa ménos bon, e tin mas efekto riba bo kuero ku si bo kuid'é mas mihó. I kòrda bo tin un diferensia hopi grandi tambe di unda nos ta sali. E parti hereditario tambe ta hopi importante pasobra Nos ku ta originalmente di di Afrika, nos ta keda ku kueru hopi mas strak kompará ku hendenan ku ta di Europa, por ehemplo. Ok, ok, esei ta nos voordeel. Esei ta e parti bon. Ta por nada hopi hende ku ta koló kla ke bira koló skur, pasobra uno ta mas bunita, nan ta haña nan mes muchu blanku, i di dos mi ta kere tambe tin un Un cuestion cu hopi hende cu tin color ta mustra yong na edad mas grandi. Ata esey tambe ta un, ya, un cos cu nan ta desea, mi ke menta un deseo. Tur cos cu ta stroba bo, cu bo ta pensa, ey, con bin esey si tin neto, ami no. E ta bira un deseo. E deseo ta por bira un frustracion. Bo tin cu tene kidao pa no opera of laga opera djis pasobra e seke otro ta para bunita. Pasobra e ke men cu seke esun a sali bon, seke seke bo ta mesun cos ta bay resulta. Dus bo expectativa ta hopi importante tambe pa bo sa bon pa ora bo wordo opera di antemano bo sa ki bo ta bay haya pa bo expectativa ta realistico. Pa bo no kere cu ta ta tover, ta magician nos ta, cu nos ta yega ata un Zwaai un baton ta kere ke ko ta bira great. Sí. Ma loke ta trata e hende hòmbernan, atrobe nos ta keda den e parti kosmétiko. Kiko mas tantu e hende hòmbernan ta bin pidi? Chupa vèt. Pasobra pasa tur te todo tòg, di kab, manera dòkter a bisa hoy, seka nan tambe di kabei, Te tenchi. te pia, Te tenchi. hasta e partenan íntimo tòg? Tambe, mi ta kere, si mi kompará, mi a traha hopi tempu na Hulanda, na Kòrsou, E pregunta pa e parti intimo pa hende homber ta hopi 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 menos ku na Europa. Alabes tambe pa hende muher. Ok. Mi ta kere akinan nan ta hopi mas kontentu ku e parti intimo ku ke men ta konta Ta netamente pa mi hende ta kere muher bisa ku hende algo pero homber mi di. kompara ku na Europa. Ok. E ora e hende hombernan ta pidi mas tantu pa chupa vèt e ora, manera Chupa nos ta papia. vèt òf ora ku e kueru riba nan wowonan kuminsá kologá òf lokual nos komo hende homber tin mas tantu, nos wenkbrauw ta mas pisá, ke manera ta kai mas tantu. Anto esei tambe por kousa ku e bista ta bira ménos pasobra ta manera E klepnan di un kabai, ora bo pens'é komo un dak, anto e kuminsá baha, e bista ku bo tin ta bira ménos. Ta manera nan ta limitand'e. Anto esei tambe ta un kos ku bo por hasi algu n'e. Bo por hisa e wenkbrauw, bo por kita e kuero ku ta dimas na e e parti di e wowo ariba. Un kos ku tambe nan nan ta puntra hopi ta pa ora ku Aki bou nan ta hopi E hinchá. saku, si. Sí, e sakunan tambe pa nan kit'é. E mucha yòngnan, awendia bo ta mira hopi mucha, hopi tiner ku pechonan grandi, ku ya. Sí, ta konta pa hende muhé i hende hòmber. Sí, tambe, sí. Akinan tambe bo tin relativamente den mi eksperensia ku mi tin awoki, Ku akinan bo tin mas hende hòmber, mucha hòmber yòn ku pechonan grandi kompará ku ku por ehempel na Hulanda. Ki dikon dòkter ta pensa esei ta aki na Kòrsou Mi ta mas kere ta un tantu? parti genétiko i mi ta kere parti tambe ku bo tin e e e problema di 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 peso tambe ta hunga un tiki. Sí. Ke men ku komo mucha bo subi di peso ato e no baha muchu lihe e ta akumulá prinsipalmente si e hòmber ta akumulá òf na bo pechunan òf na bo barika. Sí. Nos hende hòmber no tin e problema ku hende muhé tin ku e vèt ta akumulá tur kaminda. Nase kuné. Bo tin bo famia, bo sa ken ta bo famianan. Sí, sí. Pasobra boso tur tine mesun kaminda. Sí, mesun malchi, manera Yu Kòrsou ta bisa. Sí, mesun malchi. Anto si ke hende hòmber tambe, e malchi ta ei parese ta pa tur hende hòmber. Ok. Bo ta, nan ta, bo ta haña e e vèt akumulá òf na pechu òf e barika, rònt e barika, ke men na banda i na e barika. Pues un mucha yòn, un mucha muhé yòn òf un mucha hòmber yòn. ku tin e parti e pechonan un tiki grandi, den promé instante hopi bia no ta duna doló di lomba, so di repente bo ta mira nan tambe tin ora nan ta kana hopi di boog, pero despues di tempu e por bin duna nan e dolor di lomba. Sigur, pasobra den kuminsamentu nan ta yòn, nan muskulonan no a sufri ainda, pero dado momento e peso ta asina tantu ku ta manera bo tin dumbbell kologá na bo na bo garganta òf na bo na bo brasanan tambe. Ke importante ta si bo ta haña doló di skouder, bo tin doló di lomba, bo tin doló di garganta i bo pechunan ta hopi grandi, ta importante si e ta stroba bo hopi e tin bo tin no di sufri di doló, ta un bon motibu pa bo hasi pechunan mas chikitu. Anto si ke hende hòmber ta un tiki otro pasobra pechunan ta hopi grandi, ta importante si e ta stroba bo hopi e tin bo tin no di sufri di doló, bo ta un bon motibu pa bo hasi pechunan mas chikitu. Anto si ke hende hòmber ta un tiki otro pasobra bo no ta topa hende hòmber Hopi hende homber cu pecho asina grandi, pero principalmente si ke hende muhe e ta hopi mas tanto. Anto si ke esey tambe bo por opera, anto alabes loke bo ta haci ora bo haci pechonan mas chikito bo ta lefte tambe. Esey ta e e parti e parti positivo si ke operacion. Pasobra bo no ta laga e colaga, bo ta hacié mas chikito pero bo ta hacié un be mas strak tambe. Ok. Pues un mucha homber tambe por bin serka dokter, un mucha paso ami si ta mira hopi mucha homber di edatnan dieseis, diesshete aña ku un tiki peso, e pecho ta marka, bo ta mira nan ku kos bisti, mi bo sa na Kòrsou tur kos ta un bèrgwensa, tabú, nan ta tenta bo na skol, dus nan tambe por bini, no ta pasobra ta mucha homber, e por bini. Anto e importante ta ke men seke mucha muhé ta depende edat, pero For di kuantu aña por? E ta depende. Wak, si si bo tin dieskuater aña, bo tin pecho inmensamente, aton nan ta tenta bo, e ta stroba bo, bo tin doló doló di lomba. Doló di lomba. No bai wara te ora bo tin binti. Esei ke mucha wenan yòngnan, e edat no ta un problema basta e mayornan ta ta yuda e mucha ku ta nan ta di akuerdo e mucha ta sufri di dje sea ta mucha homber of mucha muher ta importa i si e grandura di e pechu ta pa seis luna stabil ariba bo por hasi e operashon pasobra si e pechu ta kresiendo ainda bo no tin hasié pasobra ariba bo ta opera ta sigui krese despues ta pika. Anto esei e seguro básiko ku nos tin na Kòrsou SVB ta kubri. Sí, wak, nan ta wak dos kos. Nan ta wak e kehonan di e pashènt, anto e grandura di e pecho. Si ke mucha muhé, ke men e cup size nan ta yama esei, esei ta lèter ku ta pará serka di A te whatever ku ta den alfabèt. Anto si ke mucha hòmber e ta realístiko pa bo papia di e grandura di e pecho tambe, pero einan nan ta determiná den pecho, den cup. E ta simplemente e echo ku un mucha hòmber no suppose tin pecho grandi. Pero Anto ta depende tambe, no? Bo tin dos motibo of bo tin tres motibo mi a bisa. E bo por tin ku tin di mas vet, bo por tin ku e klier di e pecho ta muchu grandi of un kombinashon, e klier i e vet ta di mas. Anto e operashon ta diferente. Si ta vet bo ta chupa e vet, si ta klier bo tin ku kòrta e klier, si ta un kombinashon bo tin ku kombiná e dos operashonnan huntu. Ok. Pero prome ke esei mester tin un prosedura ke men di e mucha tin ku baha di peso of e tin kosnan ke tin ku tene su mes na kuné prome ku e yega serka dòkter of ora yega serka dòkter e mester bai hasi sierto proseduranan pa e Ta depende, ta depende, depende ki peso e tin, loke nos ta wak ta loke nos ta yama un body mass index. Bo ta preferá pa e body mass index, anto tur hende por google esei, bo tin un formula, bo ta hinka Bo largura, bo peso, anto bo ta mucha homber, mucha muher y tin di nan tambe bo ta buta edad, anto bo ta haña un cifra. Si bo tin un body mass index cu ta boy 30, preferiblemente, pero si ta sigur boy 35, ora ey bo por haci operacion. Anto dicon esey ta? Pasobra Dikon e body mass index ta bisa algu entre e relashon entre bo kurpa ku bo peso, anto esei ta duna un impreshon di e vèt ku bo tin boi bo kueru. Mas haltu e sifra ta, mas vèt bo tin akumulá, anto e laf ta ku vèt tin e peliger ku e ta ménos bon sirkulá. Ke ora bo operá den un área, anto mi no ta papiando di chupando vèt pasobra esei ta keda e kueru será, pero si bo operá habri e kueru, mas vèt bo tin, mas chèns bo tin riba un infekshon dor ku Bo tin hopi vèt ku relativamente tiki sirkulashon. Anto e dos kombinashon ei ta buta ku e bakterianan si nan haña chèns, e bo ta haña mas chèns riba infekshon. Ke men mas vèt bo tin bai bo kueru, mas chèns bo tin riba infekshon. Asina simpel e ta. E di dos motibu tin un motibu mas aserka tambe. Si bo ta bahando di peso, anto bo pensa, oke, mi ta operá awoki. Pasobra mi ke sigui ba pero e ta stroba mi. Si bo operá, ata bo ta hopi kontentu, ata esei ta duna bo motivashon pa bo sigui, sigui hasi deporte, sigui Kome wak bo salú. si, kome komementu, bo ta baha. E laf ta ku ora bo baha, bo kantidat di vèt ku bo tin na e lugá ku bo a operá tambe ta bira ménos. Te ke konsekuensha ta ku esei ta bai kologá. E ta bira slap atrobe, ke men un parti òf un gran parti di loke bo a ke logra ku e operashon ta bai pèrdí. Por ta bo tin ku operá di nobo, e chèns ku bo ta haña outorisashon ta hopi mas chikitu di bo seguro i bo tin mas riesgo pasobra bo a operá un bia kaba. Nan tin hopi tòg hende ku ta interesá. Ki dòkter, kon dòkter ta mira esei? Mi ta kere ku si bo ta, si e ta un problema pa nan i nan tin pregunta, nan ke sa ki ta opshonnan, nan tin ku bin. Anto mi ta bisa nan tin ku bin teka mi, pero bai seka un shirujano plástiko i por lo ménos kuminsá papia ku bo dòkter di kas. Dikon? Pasobra bo por haña loke nan ta yama verwijzing, bo no tin ku paga e konsulta e ora ei i Un ta manera ku ora nos wak bo nos ta kuminsá kòrta un bek. Ke men, nos ta papia ku bo promé, nos ta wak kiko e problema ta, nos ta skucha bo. Bo ta hasi eksaminashon ku ta determiná kiko e problema por ta, ku por yuda na definí mas mihó ki ta e mihó operashon ku bo por haña. Anto na e momento ei bo por disidí huntu ki bo ta bai hasi. Dòkter ta pensa ku e Tin mucha ku tin problema sikológiko pasobra nan tin pecho grandi, pasobra nan ta gordo, pasobra anto nan no sa kon pa kana, pasobra hopi hopi hende ta pensa pa bo bai hasi kos asina bo mester sèn, ta zomaar, bo mester hasi yen kos. No, mi ta kere ku si ta hopi importante, hopi importante pa bo enfatisá ku si bo no ta kontento ku bo kurpa, di pa kua motibu, bo por tin hopi riesgo ku esei ta buta ku bo mentalmente ta trae bo bo. Si, ke men bo no tin konfiansa den bo mes, bo tin bèrgwensa, bo no ta manifestá bo mes sosial manera bo loke ta. Tin yen ku ta stroba bo. Si, si. Pasobra tin tendensia tambe ta bisa, asina bo ta, bo no por yuda ku bo ta asina, keda asina. Ke men bo tin pecho grandi, bo tin bariga grandi, bo tin kurpa gordo òf kurpa, loke nos bisa obesita. Esei ta un manera di wak, pero esei ta buta si ku bo no ta tene kuenta ku e parti personal di kada hende. Anto kòrda, seka mi ora bo bini, mi promé pregunta ta, aparte ku mi ta bisa tene, bo dòkter di kas a manda bo ku un karta ta para kiko. Kiko ta bo deseo? Wak, un ta pa mi bo ta bin. Un ta mi tin e problema ei. Ke men si bo bin seka mi, Ta bo tin ku bisa mi ki ta wòrdi bo, ki ta e problema ku bo ta bo ta bo ta wòrdi ku ta kana kuné. Sí. Kiko bo ekspektativanan ta, ki bo ta spera di logra. Anto e ora ei nos ta bai wak, mi ta puntra bo boshi pregunta, pero esaki ta e promé pregunta. Hopi hende ta wak mi straño, mi bisa pero si, pero e dòkter di kas skibí a kaba. Anto mi kontesta semper ta, pero no ta e dòkter di kas mi ta operá. Sí. Mi tin ta ku bo mi ta papiando. Ke men den momento ku mi ta papia ku bo mi tin ku haña sa ta ki bo tin den bo kabes, ki bo ta pensando, ki ta wòri bo, ki bo ideanan ta, ki bo ta wak den futuro pa bo mes. Yes. Dòkter, ta un plaser di a kombersa ku dòkter. Mi ta spera ku dòkter a yuda hopi hende, pasobra tin tin hendenan ku ègt no tin gana di papia òf nan tin bèrgwensa di puntra, pero awor ki awor ki tur hende sa ku awor ki nos tin un Cirujano plástico yi Kòrsou den CMC ku kisas bo ta sinti bo mas kómodo pa bo papia kuné, si ta papia papiamentu, pues bo tin ku bo por splika uitgebreid kiko bo tin, kua problema bo tin i foral pa e mucha yònnan ku tambe tin kisas e problema ei pero nan no sa kon pa kana, kon pa yega na e solushon. Nos tin nos médiko akinanan ku mi ta kere bo ta den bo man. Anto nos por hasié diferente bia, pasobra yen tópiko ku hende por ta ta interesá den dje. Yes! Te mendi. Danki. Danki na dòkter. Danki, Un plaser. Igual.